Thaum no yog Dab Xwm Yaj tus nyuj tub cov na, yuav muab coj los rau nrau ib tug phooj ywg tis tus. Muab coj los mus tso nrau nrog niag Neeb Lauj nyob Phoos Xab Vam tus, lub zos Phoos Nyas tus me txho tub ntas na. Kub no yog kub yog nrau, tam sim no rau kawg kiag nkaus lawm na. Rau kawg kiag li lawm na, tam sim no. Tus tab tom qwm kub no yog Nyiaj Neeb Lauj nyob Phoos Xab Vam tus na, yuav muab coj los tso nrau nrog Dab Xwm Yaj tus nyuj kub caws nyob rau hauv Noom Hej no. Sawv daws soj qab saib seb nws yuav nrau zoo li cas na. Lub sij hawm tam sim no rog tas zog li lawm na. Rog kawg nkaus li lawm, lawv muab qhwv kub kiag li no lawm ntag. Yuav tso tam sim no ntag na. Cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws npaj lub siab los saib lawm. Cab nqis tshav kiag li no ntag na. Cov neeg cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg nyiam nyuj kawg nkaus, nyuj dhau plaws xwb ces nplawg ntiag lawv nyuj qab xwb ntag na. Kav mab kas muab so kub kiag li no lawm ntag. Yuav tso kiag tam sim no ntag na. Tus no kub ib nyuag ntas zog, Dab Xwm tus kub ib nyuag caws zog, tiam sis lub cev nyuj loj sib phim kiag ib yam nkaus ntag. Yuav muab tso nrau Dab Xwm tus liab na no ntag, lawv so kub kiag li no ntag. Tso kiag li no lawm ntag na. Cab rhais roj nruam los li qhov nej pom lawm no ntag. Nrau txwb txwb lawm. Ib tug kub caws ib tug kub ntas. Nrau xwb xwb li no, qhov tsis nrau mas tsis hais li. Nrau kiag li no ntag. Rau tus txog tus no tiav lawm ntag. Nyiaj Neeb Lauj nyob Phoos Xab Vam tus, tus tau swb kiag na.